Ampunkan diri Tuhan, ampun beri ampun. Apa garangan yang terjadi? Adoko ayin ala kadang, adoko titian ala patah atau berai bortikan. Dek Tuanku cuba tarangkan, muli nak sanang dalam hati, saja di dalam hati. Manalah dupalang nang madu, dangan dupalang dan katakan simak kemana jadi. Indahlah ayana ala kadang, indahlah tiada ala patah atau kurangnya tapi malu. Pihak kawanan diri adik kandung nenek, nama-nama putih bilang jaya. Dene jaya, dene pandang, padanya batambang kadang dua. Manuri adik ni kita pakai, lembaga nambah tangan, lapati kulo ini ujung jangan, lapati kulo ini lagi. Kini itu malah, panjang malah kalangan kini, gua malah tabur anak. Layangan suri ini tu budi, satu bulan jam ini juga ada, ala kajang ni jadi dua. Tantangan perintah dari Tuanku, kami sugiro menjalankan. Sebelum hari ada tinggi, sakutiko paneh alam negara, kami berjalan menyulai. Nande hari sehari tadi, hari nan sadang tengah hari,
sadang nyubunta bayang-bayang, sadang nyolinduang saliguri, sadang nyolatih ditaturu. Datanglah sure nan sapujo, sure undangan kabarale, etan karana kasingkara, kagalanggang rajur gobale. Barale mencari kanjur, kaputi nilang cayo, adia kanduang rajur gobale. Muka si hati anda pai barale, etan karana kasingkara. Denai anak minta izin juga torela, ba'a manu pikiran hati ayah. Nak kandung bagaimana ni? Mentengah imbauan dari anak, nak rumit di ayah kaman gawe, sababkan ba'an. Pihak kabadan diri anak kabar mudo mata, umuangan baru setahun jatuh, darah baru setepot pinang, akalai pendape kurang, ilmu jauh sekali. Rantau jauh ke anak dalam, etan karana kasih cara, papikir malah anak lampu, yang bangsa se anak di jalan, kasihan anak kabahan, kasihan anak kabahan. Bantu garuh hati putih busu, gahilo hati mendekana, gahilangan kami kasadera. Manulah ayah kandung binai, saratu joman di kandung, dia kandung si putih bungsu. Tatangan kato dari ayah, itulah kato nan sabananya. Umur denai nan baru setahun jaguar, darah nan baru satu pot pinang, agak alun pendapat kurang, ilmu jauh sekali. Tapi semantang pun bak itu ya, jika denai indah kakek, malu awak dalam kampung. Awak tak pandang dalam kampung, tampek rang kampung solang tenggang, kamanakan raja kuasa. Ayah jujur dapat malunya. Nak kandung bagaimana ni? Kau baik katu anak, kaba aku kadulai. Iyo tu bagi tua orang. Ayah patah, indah tak patah, nan mama mata, batang sakit, batu tua dua malah terjadi. Ayah taga tidak tertaga, nan mama mata, ayah ini malah penuh malah terjadi. Kau iyo anak baik ke belakang dan de anak pasang ayah, si mak jadi. Kau nyampak ibu anak yang orang, usahalah garam dari punggung, usahalah tinggi dari pucuk. Jikolah kau di bawah-bawah, jikolah menawak ilia-ilia, nan tua dimuliakan, nan pete disayangi. Semoga nampau pakawan, pikirkan banyak. Manulah ayah kandung denai, saratu joman di kandung, nan gaji si putih bungsu. Tatangan pasang dari ayah, sabari indah kalupuk, sati tiak indah kahilang. Sakapa denai gunuangkan, sati tiak denai lawingkan. Siang diambil katungke ambil, malam diambil ke kalang bulu, ala kasanang hati ayah. Nak kandung bagaimana ni? Kalau baik tu katu anak, laksana rasa hati ayah, laksa jual hati mendian. Tapi sama tamu baik punya, aduh dan manusia nama gama, tantangan diri tunangan anak, itu diri sebab bagaimana. Oh iyo anak baik ke belakang singgah malam anak dahulu, iyo ke rumah sebab bagaimana. Minta izin juga torla, ala kajatan. Manulah ayah kandung denai, tatangan kato dari ayah, bana puluh itu kironya. Kini denai anak minta izin jo kato rela, iyo ke rumah subang bagela. Mungkin dari sinan denai barang kaya, denai nan indah singgah kemari. Allah katara itu de ayah. Nak kandung bagaimana? Oh iyo anak ke belakang,
itulah piting agak sakit. Jo amin dibuka solid kasado. Itulah ayam yang sagodan saratu kudu palak ada. Kau malago main juri. Jiko abi piting barat anakan sabakan bahan. Hilang lono aku cabat sampai ke cucu buyut anak. Kamarnya dicacit kemudian pikirkan mana? Manolah ayah kandung Denai. Tatangan pitaruah dari ayah. Denai paci arek diganggap taguh dilatak dalam kabel tinggal. Denai kagalanggang indak kalamu mencari bakso jubasi anda maliek nagari urang. Dia nak tahu ereng jogendek. Allah kasana hati ayah. Nak kandung bagaimana? Limpahan kasih curayan saya. Jiko galagang nak nan kadihana, dengan dihana mandek kadogan. Bariin gayunan gadangna, falsafah ada di Minangkabau. Sungguh pun dunia nan kadihana, karena akhirat nan kamaimbang. Limbah nan dari pada itu nak. Sungguh pun itu bajauhan tipu wakatunan limu sawatlah air nan jahil sucikan anggota tubuh kasadun inge Allah kana Muhammad papanya amal nan ibadat zat isinan mambayang Allah kapaham itu dia Manolah man kanduang tiba delir. Sagalo nasihat jo ajaran mandi. Saratu ilmu jo pandapet. Bone bak padi nan setangkai. Indah ado nan ampau. Tersimpan di dalam hati. Isan bari talataknya. Kini bari itu malalai. Bari maaf de nenek ayah. Saratu jo mandi. Dia kanduang. Doakan nenek untung selamat pulang baik. Sabalung hari nanya tinggi, sakutiko pane ang negara, dengan berjalan hanya lain.
dia kanduang subang bagela paminan matu patanjo pagi. Bukan denai kinari sajo dia, kinari anak orang padang. Bukan denai kamari sajo dia, gadamu kasih kadene jalan. Denainan anda pai barale, etan karana kasih karak, kagalanggang rajodoh balik. Barale mencarikan jodoh, kaputi nilang cayo, ajak kanduang rajodoh balik. Muka hati anak minta izin, ba'a menurut pikiran hati adik. Tuan kanduang bagaimana nih? Mendangakan kanduang dari Tuan, ibu rasunyo hati dede, sabakan ba'a lebai tuana. Kok jadi Tuan pai barale, etan karana kasih karang, kagalangan raju dua balik. Denai dan tinggal surang di rumah, eloklah itu sama poin. Dia kanduang subang bagela, limpahan kasih curayan sayang. Dan ada adia dene katokan, simakan bana jale-jale. Adapun ada di galanggang nantun dia, indah bacampu aja padusi, sadonyo pamainan laki-laki. Malu dene dia ada kurang berani, ada juwo dapat malunya. Oi Tuan kanduang bagaimana nih? Kalau nggak itu kata Tuan, apa aja boh, aja lain. Sama ada Tuan, bantu denai. Sia-sia di samping ngarai, pulang ke cendong ke baru, pulang masalah di kureku. Kasihan baru itu jalan, Tuan mau masalah jawab. Tidak Tuan, di mana lantaran? Nah duo mantun saya, dengan Tuan sebuah lain. Urang jane rumah sudah, mungkin dendam jutang ini. Janji ale karena sudah Tuan, Tuan mau lengah saja. Dia kanduang subang bagela, timpa perumahan gada, sumara anjuang ke paranginan. Napa pantun urang juo, dan ngade adik pantun denai. Ayam kuriak rambayan tadu, ikuh menjelo masuk padi, ambil tampuruang barilah makan. Dalam daerah tujuan kampung, ada sultan tambatan hati, nan lain buliah kena haramkan. Nak duo pantun sairian, dan ada adik sebuah lain. Usah came ajak kalingga, kalingga dene gabarwakan. Usah came ajak katingga, katingga dene pitaruakan. Iyo kamama kandong dene, Allah kesana hati adik. Tuan kanduang bagaimana nih? Kalau nggak itu kata Tuan, apa aduh aja lain. Yang ada Tuan pasan denai. Kok jadi Tuan pai berjalan, kalau malah raju denai di tengah jalan orang keluarga. Kok jadi Tuan pai berjalan, kalau malah namu denai. Kau lagi yang di tengah jalan, malah kasana hati Tuan. Dia kanduang subang bagela, kalau bagiku kata adik, lasanang maksudnya hati denai, sajuat di dalam kiro-kiro. Adia pamanuang di tapi labuh, denai maman dibulakan. Adia Jawa denai pun Jawa, kok rindu samo manuangkan. Siria lain, bintang lain, tidak sesudah doakan Tuhan. Kasihan lain, sayang pun lain Tuhan, tidak
berenang dalam kolam, berpisah ragu karena jarak, adia tak bayang siang tu malam. Pipik sinan duang makan padi, tabang menjawab kepada Allah. Usah berpisah adia tangisi, berpisah itu bukan pacaran. Simpang ampe di sungai, babelok jalan ke Salayu. Josuo jawe kasih sayang, jo kida api ayam matu. Jawe salam adia ketinggal, denai bajalan hanya lain. Manolah mama man batigo. Kalau itu nan mama tanyakan, denai nan manamu magik manandi, anak rangsang yang makan. Muka si hati anda pai barane, etan karana kasih kara, ala kajale itu mama. Kalau itu betul sudah ala
indah kabalaku ala katara itu dek mama. Adalah mama nambah tigo, denai dan menamu bagaimana dia setapak turun dari rumah harap nenek membalik pulang. Kalau itu kata mama, langkai dulu main nenek. Oi, sudah bagaimana dia? Wahai kaki lari kecil, wahai aku mengerti. Ini manulah penekanan di bulan kesini. Kasih kau pada penenangku, biar dapat bulu. Ayo. Ya, ini kami mau pulang. Mau pulang ya? Kami mau pulang. Kami lah. Kami lah, mana? Ayo, kami ini lah. Ayo, ni, ni makan. Ni, ni. Ambil lah. Manolah mama pandakalanya mendengar kata dari mama lasanang ulo rasonyo hati nenek. Ko iyo mama sabana tobat babalik malah mama pulang usah dikakuk kerajunan ko. Banyak kerajunan lain ke sawah jo ladang bertemu anak jo ini tio hari. Walaupun hidup kita pas-pasan yang penting hati terasa senang. Anak kagalih itu mama. Kini ba itu malah lemak. Iko piti agak sakit dek untuk mama buka usaha di kampung. Dek hari Palembang tinggi jauh dan naik berjalan hanya lain. Yeah.